Hi everybody, I'm Thay. Today we are going to upcycle this. What is called? In Thai we say แกนกระดาษทิชชู่ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ยไม่ใช่ tissue paper core นะคะ It is called toilet paper roll. We can make it cool and useful. You don't have to just throw it away. We can make it look nice like this. See? นี่นะคะก็เป็นการทำให้ของที่ดูเหมือนไม่มีค่าแล้วเนี่ยกลับมาดูสวยงามแล้วก็มีประโยชน์อีก What we can do with this คืออะไรเอ่ยเราเอาของไปใช้เป็นที่เก็บสายไฟอย่างนี้ก็ได้นะคะ It's very easy. I will show you how to do that.